Thandi kaloku ijeni yam iqala ngobukela i-expose ye-5 hours ku-YouTube ka-Altian Childs apho abantu be-arrogant into yoba they worship Lucifer, they worship the devil, benze ritual zabo ke benze ii-practices zakhe basho baphethe umhlaba wonke. Think of any department or anything ephethwe apha emhlabeni kuphethe abantu bakhe. Ndaqonda uba nam yena abantu xa be-proud kangaka ngoba bakwicala likaLucifer andinawuze ndimkhethe ingqondo ziphelele, ndikhetha ukulandela uYesu, yena mnikazi we-original matrix, apho uLucifer lo okhonzwa ngabantu apha emhlabeni namhlanje agxothwa khona. uLucifer loku according uRevelation 12:7-12 wagxothwa ezulwini. Elo bali besililibele nali liyaveza, nazi ivesi ezisichazelayo kwenzekani before uGenesis, and abantu bayayibhiliva loo nto. Abantu bathi kwezi ntsuku bakhonza uBhali lo sebhayibhileni kwi-Old Testament. Abantu namhlanje bathi bavuselela iBhabhiloni le eyayichithiwe kwi-Old Testament namhlanje ngo-2025. So kutsho kwayeka ukudlala yonke into yaba ne-expiry date. Sazazi into yoba we live in a religious world. There is light and there is darkness. There is Jesus to access God, and then there is Lucifer who wants to go with inyambalala. Siyasazi isingesi guys ngoku, siyaziresearchela ngoku, besilandela imali sifuna ukwazi uba imatrix kuphethe bani. Sabhaqa uba kuphethe uSatani, usebenza ye-institution, usebenza ngamabandla, usebenza ngayo yonke isystem eredi yakhe kuba ungumntu organized. Zavuka ke ingqondo sithi ithe kanti nyhani ibinyanisile into kaThixo noYesu owazosifela, and isinika upotsho thina esithi sifuna ukuphuma. You consent to it, kanti ngapha you are tricked into it. Ngokwenza ii-rituals zakhona ucinga uba wenza ukuthanda kwakho, kanti it's a form of worship kuye. Ndikhava loo nto ke ngoku kule i-content, taking you kwi-steps andithathe kuzo endidontsa from ngapha, ebona uba andazi uba kwenzekani apha emhlabeni. Ubungabuyela kwezi vidiyo ezidlulileyo ndiyichaza kakuhle, uvele umamele i-playlist yento yoba iqale phi isilo. Ndiyakuchazela i-process yam iqale phi, ndizoyichaza for umntu othi hayi sizalandela wena Silo, kakade sasithe njengoba wena uzicandela indlela entsha, thina awusayibuzi kwabaphambili, uzicandele yakho, thina silandele emva kwakho, sizawulandela apha emva kwakho ke. So yiyo le nto ndiyibeka step by step uba kwenzekeni. I hope you understand ke ngoku.